Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Insan Tutor, channel nomor 1 YouTuber pemula. Apa kabar para maling? Kok para maling keceplosan. Mana kuntilanak kemarin yang bilang Insan Tutor kehabisan ide? Komennya, kasihan bapak tua satu ini sudah kehilangan ide, kehabisan ide sampai maling thumbnail. Kasihan sekali katanya. Nggak komen lagi. Ini saya ajarkan ya, saya ajari bagaimana cara menghargai konten kreator. Dan mana konten kreator yang masih pengen dihargai, mana konten kreator yang pengen karyanya itu dihargai, komen di kolom komentar ya. Tapi saya ingatkan, yang masih butuh penghargaan dan pengen dihargai orang lain, masih butuh pengakuan, itu sebenarnya mungkin dia pinter, tapi dia nggak paham. Karena cara menghargai konten kreator sebenarnya gampang, ya. Cukup tonton videonya, kalau suka like, komen, dan subscribe, iklannya jangan di skip, berikan super thank atau menjadi member. Cuma itu aja. Karena penghargaan itu sudah diberikan oleh YouTube. 100.000 subscriber. Nah, nanti dapat silver play button. 1 juta subscriber dapat gold play button. Dan seterusnya. Cukup YouTube yang memberikan penghargaan. Ya. Kalau ingin menghargai konten kreator, tonton videonya. Kalau nggak suka, skip. Berikan super thank. Nah, itu penghargaan. Kalau masih pengen pengakuan, pengen dihargai, jangan jadi konten kreator ya. Karena konten kreator yang sudah tidak mau dan tidak keluar dari mulutnya pengen dihargai, dia bakalan diem saja, dia bakalan cuek saja. Kayak Insan Tutor gitu loh. Ya, berapa persen ngomong aja yang jujur gitu loh, kayak saya gitu loh. 03 dong. Jadi walaupun ide saya ya, walaupun ide saya, ilmu saya itu dimaling sama orang, saya nggak pernah komen. Saya tidak pernah menggugat itu ide saya. Karena memang di dunia online, ya maling-memaling, curi-menyuri, itu kan kita harus paham dan sadar. Gitu loh ya. Dan saya ajarin lagi caranya. Insan Tutor kehabisan ide. Oke, saya jawab. Sekalian saya berikan inspirasi. Bagaimana caranya hanya dengan batuk atau pura-pura batuk itu bisa menghasilkan puluhan dolar. Ya, dalam 1 hari. Pura-pura nangis bisa juga, pura-pura bahagia bisa juga. Tapi yang akan saya ajarkan adalah bagaimana caranya supaya tidak kehabisan ide konten hanya dengan pura-pura batuk. Kalian sudah bisa menjadi seorang konten kreator dan berpenghasilan puluhan dolar dalam 1 hari. Oke? Nah, sebelum itu kita bahas, kita tertawa dulu. Boleh dong tertawa. Kita happy saja ya. Nge-YouTube ini happy saja. Mau kontennya Insan Tutor dimaling, bodoh amat. Banyak laporan di YouTube Studio saya, di YouTube Studio Pro. Video saya dipakai 15%, 20%, bahkan ada yang dipakai 100%. Ada laporannya? Ada. Apakah itu dicuri atau dimaling? Dimaling. Tapi pernah nggak saya berikan peringatan? Enggak, biarkan aja dipakai. Bodoh amat. Fotonya Insan Tutor, thumbnailnya Insan Tutor dipakai. Bodoh amat. Nggak pernah saya protes. Silahkan, selama itu untuk perkembangan channelmu dan membuat channelmu itu lebih sukses. Monggo dipakai, ya. Kalian bukan bermasalah dengan saya. Mau pakai video saya dengan full durasi, mau pakai 20%, mau diremix, itu bukan urusan saya. Walaupun itu hasil karya saya. Urusanmu dengan YouTube. Kalau YouTube mungkin memberikan teguran konten yang digunakan ulang, ya itu salahmu. Selama itu tidak ada, kamu tidak dapat email, ya pakai aja. Mau 100% kalian pakai videonya Insan Tutor, ya monggo. Nggak ada masalah saya. Disengketakan bang? Enggak, biarkan aja. Rezekimu. Ya.
Terus Bang, cara membuat konten hanya dengan pura-pura batuk menghasilkan puluhan dolar gimana Bang? Tunggu dulu. Ngerokok dulu. Santai dulu. Luar biasa. Oke. Sebelum kita lanjut ya, nanti akan saya praktekkan langsung gimana sih Bang? Pura-pura batuk aja kok dibayar? Oke. Sabar. Jangan di-like dulu ya, jangan dikomenin dulu. Kalau mau di-skip ya boleh di-skip. Jadi gini bro ya, saya ingatkan untuk sesama pemula, cara menghargai konten kreator atau cara menghargai sesama pemula, berikan komentar yang bagus. Setelah itu tonton videonya 2 atau 3 video. Kalau masih baru ketemu dengan channelnya, sekali lagi, untuk menghindari spam atau untuk mengurangi spam, like-mu berkurang, subscriber-mu berkurang, pertama kali nonton video sesama pemula, kalau nongol di berandamu, tonton 3 video. Itu tidak harus secara bersamaan, tidak. Pagi kamu tonton 1, setelah itu sore lewat di berandamu tonton lagi, minimal 3 kali tonton, baru kalian like. Gak bakalan hilang, ya. Kalian subscribe, gak bakalan hilang. Kalau cara nontonmu bener. Kalau tidak bisa dalam 1 hari itu, oke. Hari itu tonton 1, tinggalkan komen. Besok tonton 1 lagi, tinggalkan komen. Lewat lagi di berandamu, tonton lagi. Setelah itu subscribe, aman-aman. Kalaupun misalnya itu masuk spam, subscribermu nggak hilang. Saat kalian nonton 1 video, saat tampil di berandamu, maka subscribernya akan permanen. Ya, paham ya? Oke, kita ke pokok pembahasan. Pokok pembahasannya apa Bang? Yang memberikan super thanks, ya tetap kita share di tab komunitas. Ya, di 3 channel akan saya datangin, akan saya komenin. Dan yang mau mungkin 2 bulan, 3 bulan mau naik, kemarin malam minggu sudah kita live kan, ada yang 4 hari sudah 4 hari, 3 hari atau 4 hari berjalan 4.000 jam tayang. Ada kan? Ada. Ya, channelnya The Logo TV, semuanya ada di video khusus member. Ya, kita bahas sekarang. Bang, gimana sih caranya, sudah ditunggu-tunggu? Dah, ya. Inilah caranya. Sambil sekaligus menjawab yang Insan Tutor kehabisan konten. Insan Tutor pura-pura batuk aja dibayar. Nah, ini caranya. Ya, caranya gimana Bang? Lah saya kan sudah pura-pura batuk atau pura-pura nangis. Nah, sudah dibayar. Pura-pura bahagia, dari tadi saya bahagia, Bos. Ya, hanya dengan pura-pura batuk dibayar puluhan dolar. Sudah saya buktikan ini. Ya, yang bilang Insan Tutor kehabisan konten, pura-pura batuk aja dibayar kan? Langsung saya praktekkan kan? Sudah selesai. Sukses selalu, salam buat keluarga. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.